Karbi Anglong Mountaineering Association pen Pre-Independence Day Celebration apharman Diphu pen March an Freedom Walk kepado. 19 angdeng All Karbi Anglong Inter Sub Association Women Football Championship kepathuji aphan adim lapen arni hotpon tanglo. BJP Bokajan Block Mondol Committee atum pen kangdang amei kangni. Kardom, News Time along pen neli Wilarbon Kropi, non birta angton pen arju-ik tha. Pre-Independence Day Celebration apharman Karbi Anglong Mountaineering Association mate thihek pen KAMA pen Paipai 12 arni Diphu Rongpharpi Rongbe pen Manja an Freedom Walk pado. Adap 5 ra achitim apor pen kepangcheng Freedom Walk amo along Karbi Anglong Deputy Commissioner chetongdun lapen alangli lama rungsi Freedom Walk pangcheng ponlo. তথা নেহৰু যুৱ কেন্দ্ৰই এটা piece run দৌৰ কৰিছে। Freedom Walk kepado lake Bharat Swatin kelong aputhak ove kimi aphan kepachiniji aphan anparta ingthir-et pen kedo kethak thekji aphan pusi alangli ningje. Laso aphrang Everester Khorsing Terang pen Deputy Commissioner Mahanta aphan poho pen archo pon. Hanjanglangso kepathu aklam along 19 angdeng All Karbi Anglong Inter Sub Association Women Football Championship kepachunjer pen kepathu kechengji arni lake kevangji Paipai niphai 17 arni pen Chiti achiklo niphai 1 arni an kepathu kachepate ponpo. Non amat kepathuji adim pen chenglok kedo kethak adim lapen kecho kejun adim kethek kepatang pon abirta Paipai niphai 11 arni birta nangli. 19 angdeng All Karbi Anglong Inter Sub Association Women Football Championship kepachunji aphan tirikam seng ponsi arpu chepek ponlo. Arpu kachepek pon ke lapuson henlo. Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Longki Timung aphan maiphu, EM barim Jiwan Chandra Pathak aphan klembang maiphu, EM barim Ramsing Tokbi aphan chunbang, Pratap Rongphar aphan dihin rimbang lapen Jonasing Phangcho aphan chunbang arpu pek ponlo. Tirikam klembangphu lapen bangphu atum anta dode sangse pen sai angdeng tin ta chiklem pon bomlo pusi pachethang abangphu Bishnu Lekthe lapen Pradip Nath atum ahin pen birta pachini. AGP Dima Hasao District Committee atum CEM Debolal Gorlosa aphan nep nangji lapen Council ta pri nangpo pusi Assam a-Governor aphan pinpur alo pen pachini. Non hetjong Dima Hasao District Judicial Court pen non kedobom Dima Hasao Autonomous Council CEM Debolal Gorlosa aphan DHD-J kedo ahut rat chari asongja Purnindu Langthasa lapen Nindu Langthasa banghini aphan apran karmut along kacherapdun do pu alamrai pangdakpon. Court pen lamrai kelong ateng Debolal Gorlosa aphan nep nangji lapen alangli kachari a-Council Executive Committee ta pri nangpo pusi AGP Dima Hasao District Committee atum kehang pado. District Congress Committee atum ta Debolal Gorlosa aphan nep nangji pusi kehang pado. Non malomso apor aphan birta mo ingtupon ik sinang. Please step in Ishan Motors, a showroom cum sales point of Royal Enfield, opposite of Langpi Dehangi Rural Bank, Dilaji Branch, Rongkhelan, Diphu, Karbi Anglong, Assam. For more details, please contact 9774873915, 7896169021 or 9957988008. Aturkimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining like Hawkins, flasks, Milton, Treo, et cetera. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Aturkimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, Chitronola, Ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Bharatiya Janata Party Bokajan Block Mondol Committee atum pen Paipai niphai 11 arni Sarihajan Party Office along kangdang amei kepadopon abirta KAT News apherangke pen birta nangpale. BJP Bokajan Block Mondol Committee atum pen kangdang amei kepadopon ahut Bokajan MAC mate EM Madhurjya Dhekial Phukan chetongdun. Lapen BLCC Chairman Bipin Induar, VDC Chairman atum Budhi Chetri, Chris Rongphar, BJP EKADC dun meiphu Roland Killing, Block Mondol in charge Bapuram Bey, Block Mondol ameiphu Jogeshwar Shyam, kongchunbang L Rongpi lapen District Yuva Morcha dun meiphu Nobo Roy pen chenglok ber-an BJP Bokajan Block along arpu kedo abangphu bangphi atum chetongdun. West Karbi Anglong along Baithalangso ta rongsopi mate town akimi lo pusi Assam Hills Area Development Minister Sum Ronghang pen Paipai 11 arni rat aphan pachini. West Karbi Anglong along men kachethang klong ahithi angbong Baithalangso ta isi. Paipai 11 arni pen ke Baithalangso ta rongsopi mate town lo pusi Assam Hills Area Development Minister Sum Ronghang raipi amei along pachini. আমাৰ এই বৈঠালাংচ' এৰিয়া এতিয়া town committee area হিচাপে, টাউন হিচাপে ইয়াত ডিক্লেয়াৰ কৰা হৈছে আনুষ্ঠানিকভাৱে। আৰু এতিয়াৰে পৰা ইয়াত town committee authority এটা থাকিব। এইটো local self government হিচাপে সাতটা ৱাৰ্ডত, প্ৰত্যেকটো ৱাৰ্ডৰ পৰা ৱাৰ্ড কমিছনাৰ থাকিব আৰু নিৰ্বাচিত প্ৰতিনিধিয়ে আমাৰ ইয়াত টাউন কমিটিৰ অথৰিটি এটা বা টাউন কমিটিৰ চৰকাৰ এটা থাকিব। আৰু এই টাউন কমিটিৰ চৰকাৰে আমাৰ এই বৈঠালাংচ' এই টাউন এলেকাত কেনেধৰণে উন্নয়নমূলক কাম কাজ কৰিব লাগিব, এই বিষয়ে তেওঁলোকে পৰিকল্পনা কৰিব আৰু সেইবোৰ কাৰ্যকৰী কৰাত তেওঁলোকে মনোনিৱেশ কৰিব। ইয়াত আমাৰ বৈঠালাংচ'বাসী ৰাইজৰ বাবে দায়িত্বও থাকিব কিছুমান আৰু কৰ্তব্যও থাকিব। টাউন কমিটি সুচাৰুৰূপে চলাবৰ কাৰণে আমি যিসকল ৱাৰ্ড কমিছনাৰ থাকিব, সেই ৱাৰ্ড কমিছনাৰবিলাকৰ ভিতৰৰ পৰা যিকোনো এজন চেয়াৰমেন হ'ব আৰু তাৰে ভিতৰত এজন ভাইচ চেয়াৰমেন হ'ব। গতিকে তেওঁলোকৰ দ্বাৰা গঠিত এটা অথৰিটি, এটা চৰকাৰ ইয়াত পৰিচালিত কৰিব আৰু নীতি নিয়মবিলাক আমি মানি চলিব লাগিব। আৰু সেইকাৰণে এই টাউন কমিটিত এইটো মিনিমাম এটা এমপ্লয়ী, কৰ্মচাৰী থাকিব লাগিব। Ward throksi keparlo pen Baithalangso Town Committee keseng alam ta alangli rat aphan pachinithu. Town Committee akimi kachingthurji aphan ta lakh 30 atangka kapanangpon alam CEM Tuliram Ronghang ahin pen pachinisi Phaikuni Matijong malom akimi aban a town a committee ta election mate kilik dopo puta CEM Ronghang lamthe pangda. Karbi আংলঙত 26টা সমষ্টিৰ ভিতৰত 26টাই কংগ্ৰেছ মুক্ত কাৰ্বি আংলং, এটা চিটো নাই। আৰু লগতে ASDC Premier regional পাৰ্টিও, AGPও নাই, কোনো পাৰ্টিও নাই। গতিকে আগন্তুক টাউন কমিটি ইলেকশ্যনো আমি নৱেম্বৰ ডিচেম্বৰ মাহত town committee election পাতিব। বাৰিষা শেষ হোৱাৰ লগে লগে যেতিয়া বৰষুণ যদি কমে, আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা সিদ্ধান্ত লৈছো যে টাউন কমিটি এলেকাত আমি সোনকালে নিৰ্বাচন পাতিম। নিৰ্বাচন পতাৰ লগে লগে মই ৰাইজক অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিম যে আপোনালোকে আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি প্ৰাৰ্থীক আপোনালোকে সহায়িতা কৰিব লাগিব, আপোনালোকে মৰম কৰিব লাগিব। আমাৰ প্ৰাৰ্থীক বিপুল ভোটত জয়যুক্ত কৰিব বুলি আশা ৰাখি পুনৰবাৰ আপোনালোকক পুনৰ কাৰ্ডম নমস্কাৰ জনাই সকলোলৈ অকল কাৰ্ডম আৰু নমস্কাৰ জনাই মোৰ আজি town committee declare কৰা সভাত আদৰণি ভাষণ লগতে আজি সভা দৃশ্য ব্যাখ্যা মই কাৰ্বি আংলঙৰ অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা মই চমু ভাষণ ইমানতে সামৰণি মাৰিলো। কাৰ্ডম, জয় হিন্দ। গ্ৰামীণ অঞ্চল নহয়, এইটো এটা চহৰ অঞ্চল। আৰু টাউন কমিটি থাকিলে এটা কথা জনা উচিত, ইয়াতো আমাৰ স্থানীয় চৰকাৰ ক'বলৈ গ'লে local self government, অৰ্থাৎ ইয়াত টাউন কমিটি যেতিয়া হ'ব, ভালকৈ ইয়াতে স্থাপিত হৈ যাব। অলপ আগতে আমাৰ CM ডাঙৰীয়াই সকলোকে জনালে যে ইয়াত নৱেম্বৰ ডিচেম্বৰ মানত ইয়াত নিৰ্বাচন পাতিব। ইয়াত গণতান্ত্ৰিক পৰ্যায় হিচাপে চৰকাৰ গঠন কৰিব হ'লে কি হয়? নিৰ্বাচন হয়। নিৰ্বাচন হোৱাৰ পিছত ইয়াত যিটো CM ডাঙৰীয়াই মানে আশা কৰিছে, ইয়াতে আমাৰ BJP town কমিটিয়ে ইয়াতে সকলো ৱাৰ্ডে জিকিব আৰু ইয়াত এই টাউন কমিটিটো ইয়াত বৈঠালাংচু এটা ডাঙৰ পৰিৱৰ্তন আনিব। ইয়াত টাউন হ'লে গাঁৱত থকা নিচিনা নহয়, ইয়াত আমি টাউনত থকা নিচিনা আমি ইয়াত এই চিন্তা ধাৰণাটো আমাৰ হ'ব লাগে। গাঁৱত যেনেকে থাকে তেনেকে নহয়। ইয়াত অলপ আগতে কৈছে, গাঁৱলীয়া অঞ্চল হ'লে প্ৰধানমন্ত্ৰী আৱাস যোজনা গ্ৰামীণ যিটো 1,40,000 টকা চৰকাৰৰ পৰা সাহায্য পায়, ইয়াত টাউনৰ হ'লে 3 লাখ পৰ্যন্ত। সেইটো খুব ভাল কথা। কিন্তু ঠিক তেনেকে ইয়াত কিছুমান আমাৰ দায়বদ্ধতা থাকে। যেতিয়া চৰকাৰ এটা গঠন হয়, চৰকাৰটো কি কৰে, এটা জাগাত উন্নয়নমূলক কৰিবৰ কাৰণে হয়, কাউন্সিলৰ পৰা সহায় পাব, কিন্তু আমাৰ নিজৰো ইয়াতে এটা ডাঙৰ দায়বদ্ধতা আহি যায়, এই কৰ দিয়া। চৰকাৰ চলিব হ'লে কৰ লাগিব। Birta abang ke la-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.